guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys, back ngayon lang kayo. If you like videos, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching the finale, episode 12 of Only Friends Dream On. Ganda ko naman ito sobrang. But before anything else guys, please follow at Luino Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luino-Boutique on Lazada, and at Luino Lux on Instagram and on TikTok, and follow us on Patreon. Thank you. Okay, recap guys of episode 11 of Only Friends Dream On. In all fairness, maraming nangyari no episode 11. Parang may parts that I didn't like, may parts that I like. Parang sabi ko very predictable yung episode 11. You can see what will happen from a mile away. Tapos ang reklamo ko nga dito is parang ginagawa na lang nila na eksena base dun sa like situation ng couples. Perfect example is yung kay Jack at saka kay Dean na di ba nag-away nga sila. Tapos parang nagkaroon bigla-bigla ng exhibition yung parang about your ex. Diba? Na sinabi ng kapatid ni Dean na punta ka dito, iwan mo yung mga gamit, ganyan-ganyan, for you to move on. Tapos syempre, pagpunta niya doon, nandun din si Jack. Like, what are the odds? Yeah. Like, same day, same time, ganyan. Tapos nag-confession, tapos yung pala yung confession live, tapos after that, parang naantig ang damdamin nung Jack. So, parang sila na ulit. Ganun kadali. Nakakaloka. Yung, alam niyo yung parang, ay, wala na tayo magawa story. Sige, gawa ka ng ano. Kunyari may exhibition. Pupunta sila sa art exhibit, ganyan. Na they never did, ever. Diba before? Mayroon silang manood na sine. Pero like, art exhibit. Tapos bigla na lang mayroon na specifically for your ex. Weird. Like, wala namang maisip talaga. Tapos dito naman kay Arnold at saka kay Tua, like Arnold at saka kay Tua muna is yung, di ba, parang nagpaka-clown siya dun sa amusement park ng tatay, napilayan. Tapos biglang meron pala silang dance competition. So, ipinilit yung pila. Alam niyo yung parang pinilayan nyo para maging dramatic dun sa dance competition na wala namang na-mention ever na meron silang dance competition. Yes, they were doing dances, pero parang wala naman silang pinaghahandaan kasi they were focused on the play. Hindi naman sila nagpa-practice ng dance. Tapos bigla-biglang may competition, tapos pilay siya. Alam niyo yun, parang ginawa na lang ng storya na nakakaloka. Dito naman kay Rafi at saka kay Rome, for me mas okay kasi bumabawi yung Rafi dito kay Rome. And hindi siya yung tipong paisip to get na, gusto mo ako, sige, go, Georgia tayo, ganyan. Hindi, parang may instance na, di ba, parang tinulak na niya sa table, hinalik-halikan niya, ganyan. Tapos biglang pull back na, ay, hindi muna yan, let me prove myself to you, ganyan. Pero dun sa dulo, parang magkakadala sila sa bed, ganyan. So, parang magkakaayos na lahat ng couples natin. So, feeling ko ito episode 12, baklaan na lang. Sabi ko nga, yun din naman yung maganda dito, hindi ko na alam kung anong mangyayari, kaya huwag na natin patagalin to, guys. Let's go! Okay, Act 12, curtain call. Oh, fairness. Ay, ayun na nga, nag-jurger na nga silang dalawa. ยังไงเข้ามาห้องนี้แต่เมื่อไหร่ ไม่งานมาเมื่อวาน ว่างนะกูจะแต่งห้องนี้แบบดิส Kung tignan mo, Buk, ว่าดีปะ parang ang ganda-ganda nung ano. เดฟดีอยู่แล้ว Hindi ko siya pinapanood. Parang ang ganda-ganda nung condo ไม่ niya. ถูกกูอ่ะ Ibig sabihin, may pera na siya to begin with. Kanino ba yan? ตรงนู้น Kay Dean. Dean. Eh, bakit hindi niya pa binuk yan dati pa? แล้วก็ตรงโน้นเนี่ย Bakit dumiretso pa siya kay ano, Ay, gameplay? parang may storya. Alam niyo, pinanood lang namin to be honest. Kasi gustong-gusto ko yung season 1. เขาไม่รู้หรอก Kasi very scandalous. Tapos, yung mga couples nga dito, very promising. Like, Earthmix, Diyos Gawin, dapat nga omleng pa to. So ako parang, oh my gosh, papanoorin natin yan. Hindi ko makakalain ganito yung story na to. 这是人生。 Ba't ang sabi ba ni Jack, I don't think I'll move in? Oo, hindi siya... กูไม่บอกที่ตรงเนี้ยข้าง I don't belong here by your side. งั้นมึงจะบอกกูว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันวะ Pak buddy! Friends, Yeah. hindi kayo, sabi ko nga rin last episode, hindi okay na maging magjowa kayo ulit. Hindi pa okay. เพราะว่าเราลองกลับไปก็จริงกันดูไหม Mas okay yun. Eh by the way guys, kung naiba yung framing namin, กับมึงนะเว้ย kung medyo nagbago, คือของที่ medyo Hindi tabingi, naman. medyo tabingi tayo. Hindi na nakagitna yung kama namin. Nag-ikot kami ng kama, ng sofa. Hindi mo siya kailangan i-explain. I have to. Baka mapansin nila. เซ็กครั้งเนี้ยเป็นเซ็กครั้งสุดท้ายของเราอะวะ Puro kayo sex? Ano to? They can have sex. Ay, wow. เสียดายนะกูน่าจะทำให้มันดีกว่านี้ sabi ko na sasabihin niya yun, sana pala ginalingan ko. She wrote you a letter
Tama yun. I approve na hindi kayo magiging magjowa ulit. Kung gusto ขอบคุณนะ na ว่า wala nang... Wala na nga rin daw yun. Friends lang ได้ sila. เป็นเพื่อนมึงก็ยังดีกว่ากูไม่ได้เป็นอะไรกับมึงเลยอะ Mabuti naman. If I remember correctly kasi he was saying na hindi niya He can't kayang maging friends with Yeah. them, di ba? I want the younger generation dito sa them as them. What do you mean? Like, To play their character. To play their character. Kasi feeling ko masyado nang tatayin levels yung... Yun na yung sinasabi ko eh. Pwede itong hindi school setting. Or wag na nga school setting para katanggap-tanggap na sila yung Mm-mm. character. Eh, pero hindi eh, yung... napilay pa nga si Auntie Marie. เสร็จอีกนิดนึงครับ อ๋อ โอเคเจ๋งมากเลยครับ วันนี้เสร็จแล้วนะครับ Ang shorts ni Kuya. Pati yung isa oh. Yummers. May bago silang BL. I'm so excited. ต้องกังวลนะมึงว่ามึงแต่งตัวอย่างนี้เท่เลยถือว่าเป็นซัสซอรี่ Eh, ตอนนี้มึงก็เป็นอาโนคนเหล็กของแท้แล้วเท่ว่ะถ้ามันเป็นแอ c เซสซอรี่อย่างเดียว Ang ก็ดี ganda-ganda ng legs na no. กูยังไม่รู้เลยว่าจะกลับไปใช้ข้อเท้าเหมือนเดิมได้หรือเปล่ามึงทำได้อยู่แล้ว เรื่องมันยังไม่เกิดมึงจะไปกังวลทำไมวะยิ่งฝืนไปตอนเนี้ยยิ่งแย่กว่าเดิมนะมึง Nagkasama na ba sila ever? After everything? ยิ่งเหนื่อยเร็ว Like silang apat? Itong dalawa, si Dean, siya si Jack. Hindi pa, no? มึงเหมือนมึงเร็ว ยิ้มหน่อยมีแฟนดูแลอย่างเงี้ยหายเร็วชัวร์ก็จริง In fairness dito kay Arnold, umuulit ng damit. ที่จะไปเจอแม่มึงวันเนี้ยแหวกตื่นเต้นไงไม่รู้ว่ะเป็นครั้งแรกของกูเลยนะเว้ยที่จะไปเจอแม่แฟน ถ้าเขาไม่ชอบกูขึ้นมาทำไงวะตัวใครๆก็ชอบมึงบอกว่ายังไงแม่กู Tsaka may ano kayo, อยู่แล้ว theme park. True. จะแน่ใจได้ไงวะ Arte pa ba yung mom niya? ขนาดกูอะยังมองว่ามึงน่ารักขนาดนี้เลย แม่กูก็ต้องคิดเหมือนกูนะจริงเหรอเนี่ยน่ารักจะตายไปอ่ะเดี๋ยวกูช่วย Ganun kalala yung pilay wala niya. manไม่มีแรง Ewan ko dyan. Parang inoayan masyado. Hindi ba hindi nga siya ano? บุสบุส Boost. Hindi nga siya parang full spray. Mm. Yung parang nangyari lang sa'yo. Yeah. Ganun, parang nabigla. Tapos bumalik din naman. Oo, kasi nakapagsayo siya eh. Come on boyมึง let's go ใจเย็น งานที่มึงส่งคอนแทคมา กูไปทำมานะหนุกดีวะ Ang kapormahan talaga dito, no? Parang kay lamig-lamig talaga. Diyos ko, Day. Parang hindi mo ako mapapalabas ng ganyan, tapos may magkiklaim ng reward. ไม่ต้องไหนติ้วหรอก หลังจากเนี้ยกูให้มัน Hindi mo ako mapapalabas talaga at magkakape. คุณหนูลาฟี่ครับ นี่มึงเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ก็ไหนเจอมึงแล้วแหละ Sadya ba yan? Oo. โอ้ยมึงกินนี่ช่วยรักษาม่านลูกดาราหน่อยได้ไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ย เปื้อนหมดแล้วเนี่ย สกปรกชิบหาย คุณน้องสุดหล่อค่ะข ครั อบ สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ อ๋อได้ครับ Sino ka, te? สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ ชื่อโลมครับ ลาฟี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถามคำถามสนุกๆกันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เห็นมีแบบเช็ดปากกันด้วยอ่ะนี่เป็นแฟนกันปะเนี่ย เป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อนกันครับ อ๋อ เป็นแฟนครับ เฮ้ยมึงโกหกเขาทำไมเนี่ย ชอบพูดเล่นเหรอพี่ พูดความจริงครับ ถึงตอนนี้จะยังไม่ได้เป็น แต่อยู่ก็ได้เป็นแล้วครับ เป็นลาฟี่ Ito yung perfect กูไปเป็นแฟนมึงตอนไหน example din ng sinasabi ko na parang nag-iiba yung ปล่อยให้เราสองคน character ไปเคลียร์กันก่อนดีก or ว่า yung เนาะ ugali ng แต่ถ้า mga ถามพี่นะทรงแบบเนี้ย characters dito. เห็นมาเยอะและจบที่รักกันทุกคู่ เดี๋ยวขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ Ah, yun lang? Yung ganap ni ate? Shoota kayo! มึงกูไปคุยกับมึงตอนไหน ว่าเราจะคุยกันแบบเป็นแฟนอะ เอ้าก็ในความคิดมึง ส่วนนี่ความคิดกู กูกำลังตามจีบมึงอยู่ จะใช้อ่อนให้กูได้ไหม ฝากเพื่อนต่อไปเถอะมึงอะ เฮ้ย ไอ้ลง Ilom? ไอ้ลงน้อยดิ Haba ng daliri. Oh, may ganito nga lang daw kanina, no? Ay, grabe. Ay, nagtaganyan ka. Pag-dinner ka sa nanay mo. แม่กับมิสตี้ Grabe ชอบ yung มากๆ short. เลยล่ะ จริงๆน่าจะมาดูสดนะครับ น่าจะสนุกไปเยอะเลยตัวทำชุดให้ด้วย Oh great work Ay, pare. Ah, so แล้วนี่ manin-manin ก็เป็น siya. เพื่อน familiar. กับอารมณ์ที่มหาวิทยาลัย Manin-manin ba siya? Hindi. Ano, parang stepdad ata to. Oh mom he's my boyfriend
He's my boyfriend. Taray. ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแม่ก็ต้องขอบคุณตัวมากๆเลยนะที่ช่วยดูแลอาโนเขา Isa to sa mga favorite things ko about like watching BLs. Yung ganito, yung casualan na boyfriend ko, tapos yung parang parents. อาโนเขาเก่ง Oh, okay, that's good. Diba? Sana sa totoong buhay din. แล้วอาโน Grabe yung tuhod niya, nasa คิด gitna. ว่ายัง Nasa ว่าจบ table. แล้วอะจะทำอะไรกันต่ออาโนไปอยู่กับแม่ที่นู่นแล้วไหม Over there? Over where? There. Dun sa ibang bansa sila nakatira. Thai restaurant in LA. Okay. So yaman din naman pala. คือคุณสตีฟ Ayun อะ nga. กำลังเปิดร้านอาหารไทยที่ LA มา แล้วก็ narinig namin. อยากได้ลูกอะไปช่วยเราที่นู่นไปอยู่ด้วยกัน ผมยังไม่รู้เลยครับแม่ คือยังอยากอยู่ที่นี่อ่ะบอกสิก่อนนะ แต่ทางลูกมีปัญหาแบบเนี้ย มันเป็นแดนเซอร์ลำบากไม่ใช่หรอแม่ว่าไปอยู่กับแม่ที่นั่นดีกว่า อีกอย่างแม่ไม่ได้มาชวนลูกเล่นๆนะ มันเป็นสตีฟเพอร์โพสไอเดียเลยแหละ เขาอยากให้ลูกอะไปอยู่ที่นู่นอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวสักที So yung pinag-uusapan niya sa harap ni Tua. Kung ako naman si Arnold, ito laban. Iiwan niya si Tua. Yun yung kanya hesitation. ถ้าอย่างนั้นก็ตัวไป LA กับอาโนเลยก็ดีเหมือนกันนะ ไปอยู่เป็นเพื่อนกันที่นู่น ผม Steve I appreciate it but let me think about it Sure, whatever makes you and your mom happy. Thank you mom โอเค Fairness. Okay. Medyo nahihirapan ako i-analyze. Ay, hindi. Ano naman na. Lagi wala masyadong sampato eh, no? Ano na, i-reveal din naman nila yun maya-maya lang. จิมมี่หมอให้มึงแดดแล้วได้แล้วหรอกินกะเพราหน่อยกูเจ็บแขน ไม่ได้เจ็บตับ เอาอวัยวะอื่นกูก็ยังปกติดี แดกได้ เฮ้ยถ้ามันด่างได้ขนาดเนี้ยปล่อยมันแดกไปเถอะ Ano na nangyari dun sa embezzler? Nakulong. Hindi nagpasusunod daw eh, para makalipat sa ibang bansa. ถ้าเล่นเกมแล้วเครียดขนาดเนี้ยเป็นนั่นเผื่อผมไหมครับ Sino to? Di ba siya yun? Sino? มีแฟนหรือยังครับ ถ้ายังไม่มีผมขอคอนแทคได้ป่ะ Ang tatapang talaga ng mga tao dito. Ganito ba talaga sa Thailand? Yung bigla ka na lang lalapit sa เรื่อง isang ผมโสด table. นะได้คอนแทคไว้ดิ โทษนะครับ ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้เป็นแฟนกันใช่ไหมครับ เป็นเพื่อนกันครับ งั้นผมขอเชิญไปนั่งดื่มกับผมที่โต๊ะได้ไหมครับ Would someone do such Di ba? May napanood tayo isang BL na ganyan din. Yung nilapitan, doang with you. Naalala mo na magka-date si Jamie at saka si Ma. The one with you. Ah, okay. Di ba? May lumapit ka sa table nila. เฮ้ยดีนมันเปลี่ยนไปแล้วจริงว่ะ นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะมึงลุกไปลุยกับคนที่มาจีบไอ้แจ็คไปแล้ว กูคุยกันเคลียร์แล้วเว้ย กูไม่ทำแบบนั้นหรอก งั้นกูก็สบายใจได้จริงๆแล้วดิว่าพวกมึงสองคนโอเคกันแล้ว Ah, pagod siya. Si Timmy. Our table? Nasa table? Kala ko ba? Yeah, yung bar. Are you truly happy that he's dating? Baka mamay pag-uwi. ต่อให้ไม่โอเคก็ต้องโอเคแหละครับ Okay. Tama. แจ็คก็ตัดสินใจไปแล้วอ่ะ Very good. Bumabawi kayo din sa episode 12, ah. Hindi, ang saya mo. Nandun sila sa amusement park ni ano. Saan? Sa amusement park. Nila Tua. Ang saya ng party. Sana ganyan din yung mga party rito. ก่อนที่พวกมึงจะเมาเป็นหมาไม่รู้เรื่อง Bakit ด้วย may pa-party กู siya? ขอเสียงเฮแทนคำขอบคุณให้กับไอ้ตัว ที่มันปิดสวนสนุกให้พวกเราปาร์ตี้ ปิดโปรนี้หน่อยเว้ย Kanta. Post-production และ party. ขอเชิญไอ้แจ็คครับพ่วงกลับมาโหดของเราคือมาพูดอะไรกับเพื่อนหน่อยโปรเจกต์เนี้ยเราผ่านความยากลำบากมาตั้งเยอะดราม่าเบื้องหลังแม่งเยอะกว่าดราม่าในละครอีก Pero, sa totoo lang, ยังไงก็กูขอบคุณมึงมากจริงนะเว้ยที่เป็นเรื่องจากความทุกอย่างเนี้ยวันเนี้ยสนุกกันให้เต็มที่เดี๋ยวกูเก็บเองเอางานพวกเราเมาเว้ย Saan ka nakadikit sa akin sa akin? dito na ako. Tignan mo nga. Masyado naman ako. Okay. Kurong natin dyan. Yeah. Kung gusto. ไอ้โลม Hello. ขอบคุณมึงด้วยนะ ถึงแม้ว่ามึงจะต่อยกูไปหลายหมัดก็ตาม ก็มึงทำตัวหน้าต่อยอ่ะ Dito na ako, guys. ขอบใจมึงด้วยเหมือนกัน ที่ช่วยกูมาทำงานเนี้ยสนุกดี แล้วสรุปมึงกับรัฟฟี่นี่ไง ถามไหมจะกักอีกเหรอ กูไม่ได้จะกักกูเคลียร์มันไปแล้ว แต่กูอยากจะบอกกับมึงว่ากูอะเชียร์มึงกับรัฟฟี่อยู่เลย Lapi, laping. Oh! Lapi, laping. Ay,
Si Lapi ba to? Ay, hindi. Si ano. Ayan. Finally, mag-uusap na rin kayo. Diyan pa talaga. Ba't dyan kayo tapos nagsitinginan pa kayo? ใช่ Para naman ang lalaki กู ng ขอบ mga คุณ nota มึง nyo. นะเว้ยที่มึงเลือกกูมาเป็นโรมิโออะแล้วกูก็ขอโทษด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันผ่านมาแล้วมึง แต่ยังไงกูก็รู้สึกผิดอยู่ดีว่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็เป็นความผิดของกู Ay, sorry. ไม่เป็นไรหรอกมึง กูเองก็เป็นต้นเหตุนี้เหมือนกัน กูบิดให้ดีเป็นดับเบิลแคสจนเรื่องทุกอย่างมันบานปลายแบบนั้นเลยโทษมึงคนเดียวก็ไม่ได้หรอก Ew, hindi nagpagpag. พูดเรื่องนี้ก็ดีมึงอ่ะ กูกับดีเนี่ยจบกันด้วยดีนะ ส่วนมึงก็มีกับไอ้ตัวแล้วนี่ Nantok กู yan. ก็ไม่อยาก Ganun หา talaga คา yung แซ mata ง niya. Eh. Yan. Talaga ba? Oo. Takot ako eh. กูมีเรื่องคาใจอยู่เรื่องนึงว่ะ Ayun o, may puti talaga dito. There's still one thing I'm just... อะไรของมึงไว้แจ็คที่อยู่ไม่อยากเล่นเลยเนี่ยฮะ เออน่าเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อย เร็ว Ito. กูเกลียดเก็บอ้วกนะเว้ย Si Tu at saka si Dean. ใส่เจตตี้ดีกว่าตัว Tapos pauupuin niya si ano doon, si Dean. Okay, yun pala yung rason ko ba't di pa sila nag-uusap. Kasi may mga ganito. ทำอะไรมึงเนี่ย รัตโนทำไมวะ มึงสองคนเคลียร์ให้เสร็จนะ ดีกับแฟนแล้วก็ดีกับเพื่อนด้วยเข้าใจเปล่า อย่าเพิ่งปล่อยเครื่องนะพี่ค้างแบบนี้แหละจนกว่าจะดีกัน Ay, ang taray. Ano, paano yung ibang nakasakay? Ma-eksena kayo. Tsaka sana hindi yung punit-punit yung... Ayun o, parang ngirat-ngat na yung foam. Oo, Sana ano doon kayo ba sa ibang... yan? Doon kayo sa ibang car. กูขอโทษมึงจริงๆนะกูว่ารู้ป่ะตั้งแต่กูย้ายออกจากบ้านมึงเนี่ยกูโคตรรู้สึกแปลกเลยว่ะตลอด4 ปีที่ผ่านมากูใช้ชีวิตอยู่กับมึงมากกว่าคนในครอบครัวกูอีกด้วยกูโคตรรักชีวิตมหาลัยเลยมันทำให้กูได้เจอวิชาการแสดงที่กูรักมากที่สุดแฟนที่กูรักมากที่สุดแล้วก็เพื่อนที่กูรักมากที่สุด Kawawa naman yung dalawang nakasakay sa likod niya. Eh mga Or, like, nag-aantay silang เขา mapunan ไม่มีมึ yung งใน bell. ชีวิตกูอ่ะ katrabaho naman atan Leo. Sa bagay, ang pinaklose ไม่ na เป๋เลย ako. ว่ะ Buwan asawa, di ka Ano nga nag-pay pala? attention. Buti na lang, nandiyan ka. Paano nakula ako? Saan ko ka nandiyan eh? มึงกลับมาเป็นเพื่อนกูได้ปะวะโอ้กูจบแล้วใช่ปะ Maldivian. Hindi, siya naman เอ็ง daw กูพูด kasi. บ้างนะไอ้เครื่องเหี้ยมึงไม่โกรธกูเลยใช่ปะ ไอ้เหี้ยตัวเอ้ย ก่อนนะตัว อีดีมมึงเดี๋ยวเครื่องพัง ก่อนมึงอยู่นิ่งๆพี่ปล่อยได้เลยพี่ปล่อยได้เลยนะผมมีกับเพื่อนแล้วพี่ไก่ด้วย มึงอยู่นิ่ง สอนกูหน่อยได้บอกว่า Eh, space shuttle namin nandito eh. Ang ganda din kami dito. That was cute. There. Tapos hindi pa yan yung pwesto nila. Eh. Pa rin, may kagat din. Pero feeling ko that scene worked kasi magaling silang umarte. Yeah. แกมาแล้วเหรออันนี้หนึ่ง Ba't na tumatapos eh? Bakit tatagal pa siya ng isang oras? Ewan ko sa mga yarn. อันนี้เงินใจอ่อนได้ห่ะ ยังอ่ะ เห็นมึงตามจีบกูงี้สะใจดิโอ้มึงแต่กูตีนดิทำไม คนอย่างมึงเนี่ยต้องเจอคนอย่างกูนี่แหละไงเจอกูเล่นตัวซะบ้าง มึงจะมีใช่ปะทำอะไรมึงเนี่ย Ay, lagi nang ginagawa to. Nakakailang ganito na siya. Parang pangatlo na to. Ano mo sa buong. ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยที่ขัดจังหวะ แต่กูมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพวกมึงทุกคน Ano ang pakialam sa ถึงกู inyo? จะไม่ค่อยน่ารักไปบ้าง Itim namin sa camera, sorry. Hindi ko pa ไม่น่า naayos รัก yung เลยก็ ilaw ได้ namin. ทำอะไรก็ไม่เก่ง แต่ไม่มีอะไรโดดเด่นเลยสักอย่าง แต่ว่ามันจะมีอยู่คนคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าในตัวกู Super lapit pa natin sa TV before. Siguro eh kasi Eh, pero wala namang... Ang yung bakla, sofa, Sofa lang. sandalan. So andito tayo nakasandal oh. และทำให้กูมีเป้าหมายในชีวิต ขอบคุณมึงมากนะโลม Kasi parang hindi mo abot yung ilaw namin doon. Dito sa... แต่อย่างที่กูบอก กูจะทำทุกอย่างจนกว่ามึงจะยอม เป็นแฟนกับกูนะ รับฟี่มึงอะไรของมึงเนี่ยกูอายเพื่อนเว้ย ก็กูไม่อายอ่ะ Ayun no, parang ito hindi ugali ni Rome. Mm-mm. Na yung siya yung may hiya. ตกน้ำไปเลยเว้ย
ตกลงไปเลย อ้าวเป็นแฟน ฮิมาเป็นแฟนฮิมาเป็นแฟน เออ Hindi man. เป็นก็เป็น ฮิมาฮิมาฮิมา โอ้ยเป็นความลับ Ibig sabihin ng hindi ba yung boyfriend ko? Ano ba yun? จะรักกันก็รักไป Alam mo ba sa ไก่โล Drag มึง Race ช่วยเปิดเพลงต่อหน่อยได้ไหม Ewan ko lang, ewan ko คน yung โตอย่างพวก sinanong kay กู na ต้อง RuPaul's เต้น Drag ต่อ Race. เว้ย Pero may isa kasi Filipina nakasali doon, All Stars. Na isa Filipina si Aura Mayari. Tapos ang tawagan nila ng ibang drag queens. Siya lang yung Pinay. Ang tawagan nila, Pek-Pek. Pek-Pek. As in, minimension nila, Pek-Pek. Hi, Pek-Pek. How are you, Pek-Pek? Parang, ano ka ba? In-air nyo yun. Eh, mukha. Tapos sa subtitles, PEK. Oh my gosh. Eh, magkakaano din si Timmy? แต่จะจี้ไปหน่อยวะไปขอเป็นแฟนกลางเวทีขนาดนั้น Ang taray. ผมไปถึงพี่อะครับ น่ารักดีนะครับ O, sino naman to? Sino to? Eh, di ba dapat ano nila to? Oo. น้องสเปซ Mga kakilala nila to. Yeah. Ah, stage boy. ละครคณะเราแม่งจะเป็นยังไงวะเนี่ยแม่งมีแต่คนได้กันเดี๋ยวว่ามันหนูได้กันเอง Ito ba talaga yung partner ni Timmy? In like yung sa mga BLBL? So, wala talaga straight dito, no? Ulo. Kahit siya? Nakakadiri yun. Kahit siya? Nakakadiri. Yung mga magulang nila. ต่อแต่ก็เชื่อ Lahat ใจ ng ไม่ได้ anak nilang bakla. ก็ถ้าจะให้กูมีแฟน แล้วมึงก็ต้องเสียเพื่อนไปยังไงกูก็ไม่แฮปปี้ว่ะ ผมไม่มีทางเสียมันไปหรอก เพื่อนกันยังไงมันก็ตัดกันไม่ขาดอะ เอาเฮ้ย คืนดีกับเพื่อนแล้วอ่ะ ไหนหน้าหงอยอยู่อีกอ่ะยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยเร็วเร็วเร็วให้เพื่อนนะ เฮ้ย เศร้าไร กูแค่ไม่คิดเรื่องมึงอะ เฮ้ยเรื่องกูเหรอ Magaling na ba siya? Yung ทำอะไรผิด paano? ปะเนี่ย เฮ้ย ฮะ ผมใช่มึงไม่ได้ทำอะไรผิด กูก็แค่คิดถึงเรื่องที่แม่มึงพูดอะสรุปมึงจะย้ายไป LA จริงไหมเนี่ย So what do you want to happen with them? Ano? Dito sa... มึงก็รู้ว่ากูไม่อยากไป pinag-uusapan nila ngayon. Do you want them to แต่ go ถ้า to กู LA? หา Do you งาน want แสด them ง to งานเต้นที่นี่ stay? ไม่ได้จริงๆ Kaya แล้วก็ magulay na sila. กูก็คงต้องไปอยู่กับแม่ Eh, kasi kung hindi naman, ang gagawin niya sa LA nung isa? Ako hindi ko alam actually kung ano yung better for them. Ayoko naman sila maghiwalay, syempre. Pero huwag sila lang makakaanin ko. Yun na nga, Okay siya. galing. กูคิดแล้วนะเว้ย ว่าถ้ากูต้องไปอยู่ที่นั่นจริงๆ กูจะชวนมันไปด้วย แต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นแล้วมึงครอบครัวกูก็อยู่ที่นี่ True. และอีกอย่างความฝันกูก็อยู่ที่นี่ Ano ba concern niya na... กูอยากทำงานที่นี่ Di ba sabi niya kapag hindi daw siya nakakuha ng work, he'd have to go to LA to แต่มึงก็ไม่อยากให้กูไปใช่ไหม sa... Hindi, di ba yun naman yung... dun sa restaurant. ก็ได้ปะล่ะ So kapag may work siya here, hindi siya alis. นี่กูยังคิดไม่ออกเลยว่าความสัมพันธ์แบบ long distance มันจะเป็นยังไง So yun yung solution. Mhm. เพราะงั้นเนี่ย Gumawa sila Magka ng fight business at Union together and or G, mag-partner sila to put up a business. Di ba? Mhm. กูอยากอยู่กับมึงทุกวันเลยนะเว้ยตัว กูอยากตื่นมาหอมแก้มมึงทุกวัน Kaya naman kayo both. ก่อนนอนก็อยากกอดมึงทุกวัน อยากจูบมึงทุกวัน กูอยากขี่มอไซค์พามึงไปทำนู่นทำนี่ด้วยกันทุกวัน Cute. Straight yan ha. A couple of episodes ago. งั้นต่อจากเนี้ยกูก็จะไปเพื่อมึงเหมือนกัน Cute nun. I'll fight for you too. Oh my God, gusto ko ng cotton candy na may milk. Ay. Talaga naman. Hindi, dila ang gamitin ko talagang totoo yan, dila. First ngayon ko lang nakita ko. Naglalaplapan yung cotton candy. Wala eh. Maganda yung inubos na nila yung cotton candy ko. Listen to the words I sang to you. Ipasa mo, ngayon ipasa mo yung cotton candy. Kung talagang Kasi ano. wala na, tunog na yun. Kahit ko. Nakita mo yung ginawa niya? Oo, hindi. Kung ako ipapasa ko yung cotton candy. Dahil wala na. Kung laway-laway. คือแป๊บเดียวอ่ะ ก็จะเรียนจบแล้วอ่ะ Anong ride to? 4 ปีแม่ง สั้นนิดเดียว Rotating octagon. แต่ว่าเรื่องราวแล้วก็ความทรงจำเนี่ย Nakakatakot. แม่งเยอะสัสๆเลยเนาะ เอาจริงนะเว้ย กูไม่เคยคิดเลยว่าเราจะมีวันเนี้ย วันที่มึงกับกูไม่ตีกันนะแล้วก็เราเป็นเพื่อนกันได้จริงๆ เรื่องเราวที่ผ่านมาของมึงกับกูเนี่ยแม่งสนุกกว่าขึ้นรถไฟเหาะที่นี่ Alam mo magandang gawin nila dito. Tatak niya. Although it may seem stupid kasi babalik tayo yung time. ก็แยกย้ายไปมีชีวิตของตัวเองแล้วกันเนาะ Yung Only Friends 1.5. แม่งใครจะรู้ว่าอีก10 ปี 20 ปีข้างหน้า
1.5. Yung parang imimix mo yung cast ng 1 at saka ng 2. Tapos kung ano yung nangyayari sila in between season 1 and season 2. แต่ถ้าเกิด Yun ตอน yung นั้น papalabas เนี่ย nila. มึงไม่ได้หลอก Diba? ตอนเนี้ยกูไม่เอานะเว้ย Yung kung paano nakilala ni Mark Paquin si Og, saan nagpunta si Boston, paano nag-umpisa yung obsession ni Rome dito kay Jack. มึงเป็นคนสำคัญในชีวิตกูเลยนะเว้ย Tapos yung ganap ni Boston Kung sa saan ni mo Tua to, eh? before. Di ba? ในใจกูเสมอกูรักนะจ๊ะกูก็รักมึงเหมือนกัน As a friend. Tama to. Di ba? Sabi namin, episode ano ba? 10? Na ayoko silang maging magjowa. Hindi pwede. Na agad-agad silang maging magjowa. May foresight naman pala si Ben. Yeah, in all fairness naman to him. Her. Ay, 1 year later. Oh, see? Ngayon, nagiging na sila magjowa. Hate? Ay, galing ko. Galing ko. Predict ko talaga yung mga nangyayari dito. ฮัลโหลมึง มึงจะบินกลับมาวันนี้ใช่ปะไม่เบี้ยวกูนะ That's กู Tua. ไม่เบี้ยวมึงหรอกนะถ้าเกิดไฟไม่ดีเลยเนี่ยเย็นนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้ว No? Sorry, naka-laser jacket. Kung may isang araw tayong shooting sa airport, lahat kayo magsialis. Chipa sa maleta. True, hindi rin มีอะไรให้ช่วยไหมครับ Ano ba? What are 1 the year odds? silang hindi nagkita? Yeah, what are the odds? Oh. What are the odds? Alam mo naman dito sa show na to, walang odds. They will make it happen. แล้วมึงเป็นไงบ้างอ่ะ So, sabihin na yun nga, they don't So really... that was the last time they saw each other? Doon sa amusement park? Mukhang. วันก่อนเนี่ยกูแชร์สตอรี่ละครเวทีมึงด้วยนะ Hindi man lang nagbago yung mga hair, no? True. Isang taon. Ganun pa rin. มียังเก่งเหมือนเดิมเลยเนาะ Sabagay, yung hair ko, ganito na siya ever since. Pero mas marami kasi silang hair eh. เป็นยังไงบ้าง ก็ดีมึงจะชวนมาได้เงินดีอ่ะแต่ถ้าเกิดวันไหนไม่มีบินเนี่ยกูก็ไปแคสงานบ้านเหมือนกันนะ กูดีใจนะที่มึงยังอยากเป็นนักแสดงอยู่ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราก็ต้องทำงานให้มันมั่นคงแล้วก็ค่อยให้อาชีพนักแสดงเป็นอาชีพเสริมไปอะ แต่กูว่าถ้ามึงยังแคสงานอยู่อะยังไงเดี๋ยววันหนึงก็ได้เป็นนักแสดงเชื่อกูดิ Gusto ko rin to, yung kung ano yung dinidream mo for yourself nung college ka or nung bata ka pa, might not happen Ito agad ang after you siya. graduate. Alam mo yun, parang ito-divert ka somewhere else. Yeah. Tapos siguro kung dream mo siya talaga, tsaka mo lang siya babalikan after. มึงไปด้วยกันปะ Yung iba kasi, no, yung parang nape-pressure na, hindi, nag-graduate ako ng ganito, dapat maging ganito ako Yeah. after college. Madalas May naman iba. ganun eh. เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันนะ มาก็เจอกันนะ Ano nangyari kay Tua tsaka kay Arnold? Buntis na ata si Arnold. Si Arnold Yeah. She's 7 months pregnant. She? She in. มึงจะเทนอะไรตัวเราไปกับกู2 คนปะ Do you want to ditch Tua and come with me? Mango. Narinig ba siya? Mango shake. Oh. Ay, okay, there. Sorry, naghang. Ano sinasabi niya? Ang galing naman, mukhang na maiiyak na siya agad. Ano sabi niya? Do you want to ditch Tua and come with me instead? Saan? Come with you where? The date sila. What? Hi, Edgar had an accident. So, Sorry, ang couldn't ingay na come. naman. Oh, shit! This is your responsibility. You will solve this problem. I understand that. I'm so sorry. You will solve this. Sino tayo actor ba yan? เกิดอะไรขึ้นวะพี่ ก็นักแสดงอะดิแม่งไส้ติ่งแตกอะแล้วมันถ่ายไม่ได้แล้วอะเชี่ยโปรไฟล์งานหนังนอกงานแรกของปูพังหมดแล้วอะงี้เราถามพวกโมเดลลิ่งก่อนดีไหม Tatawagin ค na น si คนพอ Arnold. ทำวงการแล้วเว้ยแม่งงานด่วนขนาดนี้ใครมันจะว่างวะผู้ชายที่พูดอิงคล่องสูง180คมเข้มหุ่นดีมีซิกแพค Ano tawag dito? So ano pa rin งา siya? นหนั Ano งมอ tawag ไซ dito? ค์อะแม่งต้องขี่มอไซค์ด้วยอีกกู Wardrobe จะไปหาจากที่ไหนวะ stylist. กูไม่ใช่พระเจ้าด้วย ผมมีพี่ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่ง Kaya may mga ganitong situations, ang funny lang, kasi parang it was laid in front of you, parang in-offer sa'yo on silver platter. Parang ang dali-dali, no? Yeah. Yung mga situation, parang unrealistic. ตอนนี้เลยเหรอวะ เมื่อกี้กูยังจัดของแล้วพี่ทิ้งไม่เสร็จเลยอ่ะ ต้องตอนนี้แหละมึง Oh, นี่หนังนอกเลยนะเว้ย so hindi siya punta ng States? Kasi Te. he works sa fake แต่อะไรวะมึง ไม่แต่แล้ว มึงจะกลัวอะไรวะ มึงแค่ไปเล่นให้ผู้กำกับเขาดู ถ้าเขาโอเคอ่ะเขาถ่ายวันนี้เลยนะเว้ย แคสหนังใหญ่เลยนะเว้ย มันไม่เหมือนแคสละครเวทีอ่ะตื่นเต้น
กูเชื่อว่ามึงทำได้ เหมือนกับตอนโรมิโอไง กูรู้ว่ายังไงก็ต้องเป็นมึง Yeah, in fairness, gusto ko yung naibalik nyo yun dun sa ganun. Na siya nga pala yung rason kung bakit siya napasok dun sa Romeo. นี่ของนำโชคมึงวันนี้มึงได้แน่ Bakit siya nagulat? เพื่อนพร้อมแล้วใช่ปะ Nakikissed him. ที่จะพาไป Eh, เจอ mag-jowa sila, di ba? พร้อมยังมึง Yeah. Nagulat siya. กูรอแต่งตัวมึงในฐานะนักแสดงอยู่นะ Yeah. Dun siya nagdi-DJ sa tok-tok. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Is this a thing in Thailand? Alam ko may mga TikToks na ganito eh, na parang nasa bus or nasa car, tapos nagdi-DJ yan. Yeah. Tapos umiikot-ikot. See? ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ ครับผม ครับ ใช่เลย Bangkok Pop Music Festival. เนี่ยเห็นไหมพี่อย่าเลือกไม่ผิดจริงๆที่เลือกดีเจโรมเนี่ยมาเป็นศิลปินในเทศกาลปีนี้ตอนแรกอะที่ติดต่อไปลาฟี่ไปอะก็นึกว่าจะไม่มีคิวให้พี่ซะแล้ว ก็ถ้าเป็นเทศกาลดนตรีเนี่ยก็ขอคิวให้ได้อยู่นะ This for แล้วคอนเทนต์เมื่อกี้ที่เปิดเพลงโรตุกตุกอะเธอรู้ไหมยอดเกตดีมากแต่ว่าคนเข้าชมไลฟ์เยอะมากๆเลย โอ้โหดีใจมากเลยครับ งั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันวันงานนะคะแล้วส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวส่งให้คุณลัฟฟี่เขาขอบคุณค่ะ ได้เลยครับ Ay, sasaya lang yung mga bakla. Very good. เนี่ยคิวงานปีนี้กูเป็นไงบ้าง Oh, speaking of, เต็ม we're ยังปีห eating น้าเลยว่ะ Thai ต้องงด dried นะ mango. กูจัดสรรเวลาวันว่างให้มึงไปละ รู้ใจจริงๆเลยนะครับ เป็นผู้จัดการ Sobrang sarap. Thank you sa friend namin na nagdala na to. Thanks, Spotty. Thank you. ไหนดูซิ Mahal nito. 335 pesos. ดูดีนะเนี่ย Ba't yan, te? Ba't ba yan? So, 700 pesos. 700 pesos. Mga ka. แน่ใจนะว่านี่คือความฝัน ได้มา ข ส อง ลับ เราจริงอะที่ได้มาเป็นผู้จัดการศิลปินแบบเนี้ยไม่ใช่แค่ซัพพอร์ตกูนะ From Thailand. ทำไมอ่ะ กูก็ไม่ได้อยากทำอะไรอยู่แล้ว กูชอบนั่งเฝ้าแฟนดูความสำเร็จของแฟนไปเรื่อยๆแบบนี้แหละเฮ้ย เรื่องงานฟิลิปปินส์ต่างประเทศอ่ะไม่มีใครติดต่อเข้ามาเลยวะ กูว่าเรื่องนี้กูคงต้องสะสมโปรไฟล์สักหน่อยอะต้องสูงเนาะ มึงงั้นเอางี้ไหม หลังจบงานเนี้ย กูจะจัดงานฟิลิปปินส์ของตัวเอง Taray. ก็ต้องรอให้เขามาจ้างไง แล้วกูอ่ะก็จะให้ผู้เป็นเทรายใหญ่สุดของร้านด้วย จริงปะเนี่ย แล้วน่าลองปะล่ะ กูว่าน่าสนใจดีมึงว่าได้ กูก็ว่าได้ Naging legit ano na siya, manager. ที่นี่มันที่ที่มึงเคยพากูมาเดทนี่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นแกลเลอรี่แล้วนะมึง มึงก็เปลี่ยนไปตามเวลา Nag-date na sila. นี่มึงหมายถึงที่นี่หรือหมายถึงกูกับมึง กูหมายถึงทุกคนน่ะ คนเรามันก็เปลี่ยนทุกวันไง แล้วมึงเป็นไงบ้างวะแฟนที่เป็นหมออ่ะยังคบกันอยู่ปะ Naka-boyfriend siya. Na doctor. เลิกกันไปนานแล้วว่ามึงเขาเป็นหมออ่ะบางคนเขาเอาจะถามกูว่าทำละครไปเพื่ออะไร มีเงินใช้หรือเปล่า เขาไม่เคยเข้าใจงานกูเลยว่ะ แล้วมึงยังมีแฟนยัง กูไม่มีแฟนอ่ะที่มึงจะตายมึงบินก็บ่อย ไม่มีเวลาไปคบใครหรอก Taray. No. He flies all the time though. He barely has time to date. Eh, kasi นึ he's กถึงเมื่อก่อน FA. นั้นก็มีความสุขดีเหมือนกันนะมึงไม่ต้องเครียดเรื่องงาน ไม่ต้องมาคิดมากเรื่องเงิน แต่กูดีใจนะเว้ยที่ตอนนี้มึงขาดแฮปปี้กับอะไรเล็กๆน้อยๆได้ง่ายขึ้นนะที่อยู่เมื่อก่อนเยอะเลยอะ กูแค่คิดได้มากขึ้นน่ะ เรื่องอะไรที่ทำให้กูเสียใจกูไม่เสียใจแล้ว Yan, di ba? Tama yung sinabi ko eh. Kailangan nilang mag-mature bago sila maging mag-jowa ulit. Ay, may kamu-kamu. How? May kamu-kamu. Sorry. แต่มีบางอย่างที่กูยังเสียได้แค่นั้นเอง Being away from you. อะไรวะ Being away from you. Sagot? Ay, bakit kayo nandyan? Ala. Ang tihon takaron. Walang ambon-ambon. Ulan agad. Look. Look. Wag OA ha. ตัวมึงเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องกูก่อนเปล่า Ay, hindi lang yung mga galawan eh. Hello? Doon ka na sa place ko magpalit kahit may place ka namang sarili. Na parang this is showing us na siya na yung may gusto, no? For them to be together. Kasi siya naman yung umayaw eh. Hindi na nga. Yeah. So dapat siya mag-initiate. เดี๋ยวกูส่งซักเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะส่งกลับมาหามึงนะ เดี๋ยวไว้คืนก็ได้ทำไมจะไม่เจออีกแล้วเหรอ Yun na. Naman talagang gusto nung dalawa talaga. Ikaw naman umayaw, te. True. Sabi mo hindi ka pa ready.
ลังเลแปลกๆดูไม่ค่อยเป็นเบอร์นี้เพื่อนกันเนี่ยเขาไม่จูบกับเราแล้วเว้ยแล้วถ้ากลับมาคบกันเนี่ย Ay,จูบได้ปะ Kiss. No! Walang hiya. Gusto niyo? Okay lang yung weird part na parang nagkita lang kayo tapos biglang kayo na ulit. Pero in fairness, nakita naman natin yung maturity and growth sa kanilang dalawa. Ayan, I approve. Sige, magkangkangan na kayong dalawa. Ay, tari, nakaprint lang si Nick. Wala naman. Medyo ka na agad yung Yeah, I believe so. Hindi pa nila confirm pero alam naman ng lahat. Pero kailangan pa bang mag-jowa kayo in real life? Para, di ba, may gamo-gamo. Para gawin nyo yan, yung convincing yung halikan. Yeah. May dila. Ako nga, Bok. Hindi all out tayo. Hindi nga yung sinasabi ko rin dun sa reaction video namin sa Doang With You. Papakita ko yung... Oo nga. Na kung ako yung artista, tapos kailangan mo akong like kilitiin, kailangan mo akong kagatin, kailangan mo akong dilaan. Do it! Para I can feel it. มึงที่แคสติ้งอ่ะเขาชวนกูไปแคสหนังนอกอีกเรื่องด้วยนะเว้ย จริงปะเนี่ย เดี๋ยวต่อไปนี้นะมึงก็เป็นนักแสดงดังกันดิ ก็ดีดิคอสตูมดีไซเนอร์ชื่อดังกับนักแสดงชื่อดังเหมาะสมจะตาย ถ้ามึงดังจริงๆอ่ะพ่อกลัวสแตนดี้มึงไปติดทั่วสวนสนุกแน่ Ang weird lang for me nitong like อย่าลืมขอบคุณ ito kay Arnold kasi di ba hindi naman niya passion ng acting. เอาแบบนั้นเลย Parang kailangan niya lang yun as a job. Pero ngayon parang yun pa yung napunta sa kanya na career. Eh ang passion ni Dean ito, di ba? Thank you Tapos everybody hindi niya na for being here tonight. fulfill. I'm so grateful to be here. I just want to say thank you to all my team, my friends and family, and most importantly, my boyfriend, my sweet, sweet boyfriend. Couldn't do it without him. So thank you to him. Good night. พอแล้วมึง ไปกันตอนนี้เลยวะ เดี๋ยวพูดเก่งจัง Are you okay? What happened? Yeah. That's what's happening. ทำไรก็คิดถึงไง ช่วงนี้เราสองคนออกกองบ่อยอะจนไม่ได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเลยนะเว้ยอะไรอีกให้เสร็จก่อนเข้าไปที่บ้าน ไม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเหรอ นี่มันห้องพักส่วนตัวของนักแสดงนะ ไม่มีใครมาเห็นหรอก Hindi ko sure. Guguluhin nyo na naman yan. Diba ang hirap ng ganito, tapos ano kayo, friends, kung ano, mawawasak yung chair. Ang laki-laki yung dalawa. Ano? Are you ready? Next team will be shooting in 10 minutes. Yun lang. Kaya nyo yung tapusin in 10 minutes. Oo naman. Upo na te. Ipasok mo na sa Weird mo ang notables ni Anels. He's ready. Ayun. Very good. Tama yan. Ganyan. Ganyan.แบบล่างเวทีโอเคแล้วนะ ส่วนสปอนก็ตอบกลับมา Ay, ตอนนี้ pinush na talaga yung music festival. ส่งเอกสารให้ผมแล้วใช่ปะ ส่งสัญญา para ไป sa ให้พี่เขา Jowa เรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแต่นัดวันเซ็นสัญญาเท่านั้น โอ้โหไวเหมือนกันนะ แสดงว่าปลายเดือนหน้าเราก็โปรโมทได้แล้วเนอะ ใช่ค่ะ โ
งั้นรอผู้สวนมาครบก่อนค่อยคุยทีเดียว อะไรวะ นานแล้วนะ ปล่อยให้มึงรอได้ไงเนี่ย แล้วทำไมกูจะรอไม่ได้ พาร์ทเนอร์คนสำคัญขนาดนี้ So siya niyan, si Tuwa tsaka si... Ay! Si First tsaka si Kautong. Diba? Ay, nagkalaman si Kautong, no? โอ้โห เรื่องมันจะวะ รอพี่นี่แหละ พี่เปิดบริษัทแล้วพี่ยังมาประชุมสายอยู่เนี่ย ไปว่าอะไรมันเลย ความผิดกูเองอ่ะเมื่อวานกูมีเล่นดนตรีดึกอ่ะมันเลยไปเฝ้ากู ห่างกันไม่ได้เลยไงทำไมไม่ไว้ใจพี่แดงเขาเหรอ กูไม่ได้กลัวไอ้แซนหรอก กูกลัวคนอื่นมากกว่า คนของกูอ่ะ ใครก็ห้ามยุ่ง บอกซะด้วยเก็ตแล้วได้ยินวีรกรรมมาเยอะอยู่ เอาไอ้โลก ลมจะคุยเรื่องงานไหมชวนพี่เขาคุยเรื่องส่วนตัวนั่นแหละค่อยไปคุยที่ร้านเหล้า I was going to say. Gusto ko Yan yung usapan yung sarap ng ibang เชิญ tao. CEO ต่อเลยครับทำไมต้องดุด้วยอ่ะน่ากลัววะ Ay, hindi mo siya nag-google. Anong kalokohan yun? Ano ka ba? Oo. พวกความฝันมันในการได้เป็นเจ้าคนนายคนปะเวลาเห็นมึงแอคเป็นบอส Nung hindi ko pa sila kilala, tapos nakikita ko lang yung mga pictures nila. Akala ko itong si Boom ang top. เจ้านายสองคน Kasi mas malaki siya dito kay Oh. Okay. บริษัทมั่นคงได้ตาย Di ba? Hindi eh, mas mami tong si ano eh. จำได้ปะเราสองคนได้กันครั้งแรกใหญ่ Yun, ganun. Ay, sabi iniiwan. Kaya akala ko iniwan, nilalak na pala yun. Ay, sabi niya, yari na naman ang way route ko nito. เดี๋ยวมีมีตติ้งต่อนะ ได้แค่15 นาที Yung isa nga 10 minutes lang. Ayan niya yan, 15 minutes. So, sino na lang hindi pa nagkakangkangan? Wala na, no? Lahat nagkangkangan na. Congratulations. นี่พวกนายอยู่อ่ะ ไม่บอก Guys, by the way, walang sumasagot sa question ko bakit ito naka-exclusive sa Gaga Ulala ba? Hindi, wala siya sa YouTube since episode 10? Ah, pero may parts na nasa YouTube. Merong... wala talaga. ผู้เขียนตัวละครที่มาจากเรื่องราวของเราสองคนเว้ยตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันซึ่งแม่งพัดไปสักมากมายแต่สุดท้ายอยู่ด้วยกันเอง คือไงเนี่ย มึงกำลังเขียนโรมิโอแอนด์โรมิโออีกเวอร์ชันหนึ่งเหรอ ฮะ เขียนบทเองกำกับเอง แล้วก็เล่นเองนี้เลยมั้ย Ay. Ito tuloy-tuloy niya ba to? Ay, gusto ko ituloy-tuloy niya to. Pass the torch to another, นักแสดงนำของเรื่อง another group of BL boys, no? ดีไหม Kasi gumagawa daw siya ng play eh. Eh, hindi na naman na pwedeng siya yung artista, di ba? Yeah. แต่กูว่ามึงให้คนอื่นเล่นเถอะ เดี๋ยวนี้คนเก่งๆเยอะแยะ ไม่ได้บทเนี้ยเป็นของมึงเล่นได้แค่คนเดียวสรุปเอาไงอ่ะจะไม่ยอมเล่นให้กูปะ Okay. Well, okay din naman to kasi nga dream niya maging artista. Pero parang maganda sana kung parang they're passing the torch to like the next generation. ถ้าเกิดกูได้อยู่ในมือพวกกับเก่งแบบนั้นเนี่ยกูจะทำให้ดีที่สุด Ay, yung kwentas na iniwan na dun sa ano? ดีนมึงรู้เปล่าว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน Sa Dear X. Dear X nga ba yun? Yung exhibit. คนที่จะถ่ายทอดความคิดของกูได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดก็มีแค่มึงนะเว้ยมึงคือนักแสดงคนโปรดคนเดียวของกูนะดิ Alam niyo, actually, itong Only Friends, maganda siyang launching pad of yung mga unknown BL actors. Tapos dun lang, dito lang sa show na to, mabubuo yung coupling nila. Kasi kagaya nitong mga to, may pair-pair na sila. So alam na natin yung ending. Alam mo kung kanino sila mapupunta. Eh kung mga newbies na wala pa namang set na partner, di ba? Pwedeng halo-halo. Tapos na. Tapos na. Eh, Act 13 pa daw. Break a leg. Ano Act 13? Khôngครับ Isang episode pa.
Iba to? Hindi ko alam. Kasama ata doon. Baka after ano na to. Parang bonus, ganyan. เพื่อนมาให้กำลังใจเราได้หมดเลยอะมันทำให้เต็มที่นะ Ano ba to? School play pa rin? Hindi naman na siguro. Parang legit stage play na. มื้อเย็นมาเลยเนี่ย มึงทำได้อยู่แล้ว Anong title? Act 13. Break a leg. Break a leg. Dapat encore. Break a leg ขอบคุณ ano? นะแจ็คที่มึงยังเชื่อในตัวกูอะ ก็อย่างที่กูบอกไงมึงเป็นแกนเบอร์ในใจกูเสมอ Talaga naman. เด็กเลยนะ Okay na rin na. Parang ano pa rin. Hindi na siya like college play. Bakit siya nakaupo doon? Director siya? Shouldn't he be backstage or sa control room? Sino to? Potiนะครับ ของนั่งดูด้วยคนนะครับ Sino to? Eh di... Kumuporma kay ano? Tapos na. Okay. Sino yun? Sino yan? Eh bakit? Sorry, hindi ko kasi siya kilala. Hindi ko rin siya kilala. So para ba siyang yung... Kasi yun yung parang ganun yung eksena ni Mix last season. Bigla lang siyang nagpakita. Ano yun? Sino ka ba? Okay, that's it. Oh, Thanks so much for watching. In all fairness, nagustuhan ko naman to episode 12. May mga eksena lang na parang, yun na naman tayo sa yung pilit, yung bigla na lang mangyayari. Halimbawa, yung kay Arnold, na parang, ay, kailangan namin ng artista, ganito yung height, ganyan-ganyan, magaling mag-English. Parang saktong-sakto naman sa kanya, nakakaloka naman. Yeah. Tapos hindi tayo binigyan ng clear ending ni Arnold tsaka ni Tua for their song. Kumbaga parang, okay, nagstay si Arnold, pero anong gagawin nila? He still works at the bar. Sabi ko nga, mas maganda sana kung like, nagbuo sila ng sarili nilang company or ng business. Tapos? Para may reason si Arnold to stay. Kasi kung doon lang siya sa bar, sasabihin syempre nung nanay at tatay niya, mas malaking kikitain mo dito ka na lang sa amin. As a partner, as a manager, or whatever, kaysa nagwe-waiter ka dyan sa bar. Yeah. Di ba? Eh kung nagbuo sila ng sarili nilang company, syempre, CEO siya ng company, alam nga namang pumunta pa siya para mag-waiter doon sa LA, di ba? Kasi parang halimbawa itong si Rome at saka si Rafi. Si Rome ginawa niya ng sariling, si Rafi ginawa niya ng sariling music festival. Itong si Sariling Rome. music festival ba yun? Oo, nagbuo siya ng sarili nilang music festival. Kasi parang ayaw na doon niya na nag-aantay sila, na imbitahin sila to music festivals. So parang siya, tayo na magtayo ng sarili natin. Di ba? Ganun. Tapos gusto ko nga rin yung nangyari dito kay Jack at saka kay Dean na they took time apart kasi kailangan nyo ng relationship nila. Gusto ko rin yung part na nung tinatry na ni Jack na siya yung makipagbalikan kay Dean. Parang si Dean yung hesitant na, di ba yung sa airport, parang aalis na siya. Parang, okay, hi, hello, ganyan, chika-chika, tapos bye, sige, I'll see you. Pero si Jack yung parang nagpumila, tapos nandun na sila sa condo, parang ayaw makipag-kiss ni Dean kasi sabi niya, friends don't kiss. So, we see his growth doon sa mga sequences na yun. Yun yung sinasabi ko hindi nyo kailangan gawing mahabang-mahabang eksena to explain everything. Yung mga quick lang na scenes na ganun, may mapupulot na tayo na, okay, in fairness, nagbago na siya, nag-mature na siya, ganyan na siya, Hindi yung parang biglaan pare. Tapos, okay naman lahat. Hindi ko na lang, siguro, kumbaga, yung kinukwento ko kanina na Jack was saying na meron siyang ginagawang play. Tapos si Dean lang yung makakaarte, kaya gusto niya si Dean. Sana, like, binigyan nila ng something. Oh, I get it, na si Dean yung actor niya kasi parang his one and only actor nga and vice versa. Pero sana nagkaroon ng way no na parang they can pass on the torch to younger generations para matuloy-tuloy nila tong OnlyFriends. Halimbawa, yun nga, may mag-create ako ng bagong play, may i-hire akong bagong actors. Tapos itong actors na to is yung mga younger generation ng mga BL actors sa GMMTV. Tapos sila na yung magka-couple, sila naman yung gagawa ng story sa OnlyFriends Season 3. Hindi ko kasi alam kung sino tong dumating, si Du ba yun?
Parang nag-iba yung itsura niya, if siya man yun. But, okay, tas gusto ko rin sana yung hindi wala pang BL couple. Para kahit ano pwede mong gawin dun sa storya, pwede mong ipag-pair lahat, na hindi mo sasabihin, ay, ang ending naman yan, si Earth tsaka si Mix pa rin magkakatuluyan. Ay, ang ending naman ito, si Joss at tsaka si Gawin pa rin magkakatuluyan. Kasi syempre medyo predictable, di ba? Eh kung wala talaga silang permanent couples, dito lang sa show na ito mabubuo, hindi natin mahuhulaan kung sino yung mag-e-end up with who. But, ayun, in all fairness, nabawi nyo itong episode 12. My rating for OnlyFriends Season 2, OnlyFriends Dream On, is I will 7. give it a 6. Oh, 6.5 ako. Kasi nabwisit, may mga eksena talaga nabwisit ako. Tapos, malaking factor pa na hindi kayo nag-swap-swap. Kasi Gusto mo ba na swap-swap? Hindi, kasi for me, yun yung distinguishing mark ng OnlyFriends. Kasi nakakaloka talaga yung season 1 na parang, oh my gosh, anong ginagawa nyo? Bakit ganyan? Friend mo yun? Bakit inano mo yung jowa niya? Ganyan. Yung ganong klase ng scandal. Dito kasi parang, ha? Kayo-kayo lang? Okay. Alam mo yun, nakulangan lang ako ng ganon. Kaya ako siguro i-grade to ng lower, yung like 6 lang. Would I recommend this to a BL fan? Probably not. I would recommend season 1 more than I would recommend season 2, if we're being honest. Ako din, para mas bet ko yung season 1. Yeah. Although, mas gusto ko yung film love story. ko yung mga actors dito and na-introduce kami sa O Boom, in all fairness. But I would still recommend season 1. Kasi mas scandalous yun. Mas nakaka-windang. Same. Okay, I don't know if they're going to continue OnlyFriends kung magkakaroon to ng season 3. Hopefully, kung magkaroon, they learned their mistakes and gumawa sila ng better story and wag na silang mag-hire na actors na 30 plus years old na college student. True, oo. Weird nung feeling. Talaga ba? Hanggang ngayon? Anong taon kami nagsimula manood ng... Totoo, ang dami naman kasi ibang BL actors na pwedeng gumanap. Or at least like borderline, mga 20s naman, di ba? Hindi naman yung sobrang tanda na. Anyway, yun lang guys. I would just like to thank everyone sa nagtiyaga dito sa OnlyFriends with us. Thank you so much. Kung meron mong nag-subscribe because of OnlyFriends, thank you. Kung meron mga nag-like, nag-share, thank you so much. Alam ko may mga nagko-comment dyan. Maraming salamat. We will see you again next time, guys. And this also means that we are going to watch a new BL. Yay! So excited. But for now, guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up. Comment down below. Share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button to be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do, guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luino and Luino Lux, everybody. And follow us on Patreon.